Arikugambaho na n'abantu nyamwingi otaireho na n'abeebembezi ab'ebyobuhangwa abakuru hamwe na n'abataka, minisita ow'eihanga akihamize oku hariho omugasho muhango ogw'okugira ngu abantu baruge omu kuhingira enda kwonka baze omu kuhinga ahu barayihe esente. Available resources. You already have the richest and the highest value crops in the world. Nahabweki bakuba abaana abo bateekamu amaani mukora factory ezikuja kwongera omuhendo ha cocoa, omwani gukaserwa hanu, twagugurraga hanu, n'amahanga gagaizire twagutunda, abaana baitu nibatunga emirimo. Mutuuzo agarukire yaagamba n'aha mugasho ogw'okushanga ngu abantu omu kyanga eki baine cocoa ngu n'ahabw'ekyo baine kugikozesa okubaasa kutunguura emiturire yaabo. Akomire aho honka ayorekire na n'omugasho ogw'okushomesa abaana na munonga eminyeeto okugira ngu babaase kutunga obukugu obwakubaasa kubahwera okutunga sente nikwo kuhiga abeebembezi ab'obukama okukwatanisa n'abazaire okubaasa kurwanisa omuze ogweyongyeire ogw'abaana okutoroka omu mashomero. Abakuba hanu bakutunda coffee, season ya coffee, season ya cocoa, eya palm oil, omwana atakusomera kuba nagaruka muka. Obu nikuhurra ngu abaana biro binu tibakyasoma habwa season ey'okuharvestinga, mu kiikaro kya season egi ekubaire nebayamba kuguma mu isomero, kurakyangara enyuma. Nimbasaba ngu inywena abakuyamba obukama mukwebembezi munu muteekemu amaani kurora ngu abaana baikarayo mu masomero bamalirra kusoma bongere omuhendo hali ebintu byanyu ebimwine. Omukoro ogw'eizooba erya nyomwabazyo gubaire guri ahansi y'omutwe ogurikugira ngu okufayo aha bwa nyenkyakare nungi hamwe na n'okureeberera ebyobuhangwa kandi minisita Mutuuzo ayorekire oku ebintu ebirikukorwa abantu birikuteganisa ebyobuhangwa. Mazima, out of carelessness, norora enguudo nizicweka habw'amaizi, habwokuba abantu balimire bahika kimu ha source y'amaizi aine nigagaruka kuruga. Bagenda mu bisaaru bamutabaitura. Ruhanga ainekereho abantu amaizi yagahwera mu bisaaru. Ainekereho abantu yatuhera ensozi nerungi. Nabekura bateekamu amaani kurora obuhango bwagarukaho. Na ba development partners benimpura. Nikinyoreka ngu there is continuity in leadership of this nature. Ori muhikirwa ow'obudingiya bwa Bwamba, Charles Bukatwa, ahigire ab'eby'obutegyeki na munonga omu disitulikiti okwetantara okujwanza omudingiya wa Bwamba omu by'obutegyeki ngu ahabw'okugira ngu bo tibaine kibiina eki barikuhagira. Participate in the forthcoming elections at different levels, not to use the name of the kingdom. You all belong to this kingdom, therefore we cannot side with any of you, since you are all our children. Omudingiya wa Bwamba, retired Lieutenant Colonel Martin Ayongi Kamya, mu kugamba kwe ashabire kwabaho okukwatanisa ahagati y'obukama hamwe na n'abantu okureeba ngu babasa kurwanirira okureeba ngu ebyobuhangwa tibyasiisikara. Not a good signal. Omudingiya ashabire ngu habeho obusingye hamwe na n'obutebekana obwakwetebekanisiza oburuuru obw'enkumi ibiri abiri na mukaaga. Okwomba ebiragiro bakuuka tumaliriye obusinge businge obutwabayo nabwo naneneke byayivugiye twerukaye yobwere. Obudingiya bwa Bwamba bukatandikaho omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi naina kandi obu buba burimu abamba babwisi hamwe n'abavunama okuruga omuri bundi bujo. Amakuru aga gashakwa Justin Nyakaisiki aha bwa Tayari West.